olduğu zaman en önemli şey kalp krizi riskleridir. Baş ağrısı var mı? Baş ağrısı var. Bu da horlamadan dolayı olabilir. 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 Migrenim var zaten. Kendi horultunuza uyandınız mı? Uyandım, çok uyandım. Çok rahatsız oluyor musunuz? Olmuyorum ben. Eşini zorlayınca Ben rahatsız oluyorum. Ben sürekli kaldırıyorum onu. siz uyanmıyorsunuz ama uyandırıyorsunuz. Ben uyandırıyorum. Ne ala. Devamlı uykusuzluk ve beyinde ödemden dolayı yeterince oksijenlenemediği için vücut devamlı böyle bir baş ağrıları, sersemlik, kendinden mutlu olmama gibi bir takım şeyler vardır. Onun için ne yapabiliriz? Soralım. Her horlayanda illa cerrahi yapmamız gerekmiyor. Hastalığı tespit edip onu tedavi etmek gerekiyor. Cerrahi olarak onları düzelttiğinizde hastanın hiçbir problemi kalmaz.